Handalan pamilya Barcelona kan barangay Mapulang Daga baka kay Albay sa pagrasay nindaga sa likod kan sa indang residensya durante kan mayong patod na pag-uuran. Istorya ni Nanay Annalyn, haros dain ang sinda napapaturog na mag-agom. Masyerto sa nang salbado sinda lalo na sa iyang saraday pang-aki. Binalo naman subot kan pamilya na maghaga din asistensya sa ibang ahensya. Alagad mayo man subot na aksyon. Kaya naman kasuod kan magdesidir da asinda na magdulok na sa Ako Bicol Party List kung sa inlabi man na ikinaugma kan pamilya an marikas na aksyon kan partido. Maraming salamat po sa Ako Bicol kung bako dahil sa Indo. Dahil man siguro yung mga Bicol. Maraming salamat po. Tapos po po ang kusina hanggang duman sa duwang kwarto. Puro tala tubig, mabuluson sa tubig. At talagang nag-ano na sa daga, nagsampa na sa pader sa daga. Kaya naaditong talaga, nagkurubog-kubog na nga ni ako, baka tao ba na talaga kami? Tulos kayang nagpadaranin backhoe as sinwheel loader ang Ako Bicol Party List sa tabang kansarong pribadong kumpanya. Asigurasyon naman kan partido, padago sindang mataunin pag-alalay, urog na sa mga oras nin emerhensya. Ito pong patuloy na pag-uulan, nagkakaroon po ng landslide, no? Or yung mga paunti-unting pagguho ng lupa, no? Na kung saan nakakaharang sa ating mga daanan and naapektuhan ng mga tahanan, yung mga bahay at nalalagay sa peligro o sa alanganin ang buhay ng ating mga kababayan. And that is why ang Ako Bicol Party List ay lagi pong tumutulong. Patanid man kan kongresista sa publiko, maging rigmat ng gad lalo na ngunya na padagos pa ang mga pag-uuran sa rehiyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Loardi Miranda.